non malom kheroni Habaipur hawaralom ingnam ingnar pen monidang bong kacheteng kheng angthun plut plelang bang sopena jok hawara lo aratum ajo polo tangte amegano janglong leson si nang mandalo lan parta monira hemarit lapen apran giram nangta dolo lasun taksi Habaipur Dikhelem marong pedabada bapor malom hidielong inur monit kithitang arpum kelong pon bangso hud hada ke doa rara tumpen ke pacinia tengke bangso mani dapan ingnama ingnarsi apran karmut bonta kithitang mani dapan non puamta pangthek pamit hek thelang setame kahon thepona tengke silpu akora mani tahai pusi thanpon lapen bangso mani aphu hinohi lapen aprang ke misen hudke than bang asasi ke klem lapen ahem ke doyang mu pusi muni ratum hon thepon kithitang arpum kheroni police pen parideng ponsi postmortem asai phan parideng ponno Kerala ber Dikhelem area longote narka padlock tom jepang kang bajang le lapen sang le ki flungosi forest department um tawang lo sita unit derlo pai na rabri gali we si nita tonulo tan edak ekdam ke wang ke ok pigamasi kaut padong masih ni tum kedok thakana sungkrung lo lasi monit pathil ma monit kapet thidap nonda thaklong prong lo dak monit kapit thisi dak keto prong lo rara tumanta lasi lasawar thai sarkar district council ben ku pinde kerap na monit han sinil ma monit ke deangmu ka monit amen na bang sinil chitene thudalo kopia khai monit lo Bangalia monit silpa kura bang sil amen master si klem amada pui no dak lapen masib tuwe ajo na de ke da pen madak tuar lo pui no monit madak tuar chito bone chipuchi mat na pen chipuchi malang pham prana rukang de kheroni pen mohanteron karbiang nong live